Aziya ze manúiccúa ibá mufti sáb buli hoór, tóile manúiccúaye aziya waaz goijjé buli hoór, yíanor maijjé waaz gorónor dára, ekkán nosiyot gorónor dára aijja manúic ibáye endilla ekkán sañdor dóil mukóre diyasé, ibáttu aijja córminda óiyoré diyasé. Maf saá foijjé hattú, hattí hone maf saá foijjé, yián ekká gorí duniyair báiyain ókkol, zeduggún añárar buzódde báiyain ókkol asó, ekkána gorí báfi saiyó, añárar duniya yián hoddúror maijjé zaiyóre foóñiccé goi de, aziya yiánottú añára báfi faillám de, añárar ottó ibá aiyóre hoddúror maijjé foóñiccé goi de, e duniya yián hoçé foóñiccé goi de. Aijja hattí hone maf saádde. Hattí hone maf saádde, yiánottú buzí faro goi bekkúne, ze uggúa mufti sáb ibá, ibáttu hattí maf saádde ibáye. Ore bara bañdonir kual faitte, ó báiyain, hotá hoóiyo forer. Iín Allaye diyasé rahám gorók báiyain. Manúiccúar mufti sábbar zodi honó ekkán afot bifot guná hátá tákile iín maf gorók Allaye. Toi zibá uggúa sufarestar buli hoór, e manúiccúaye ibáre hoiyé ki, ar híbar dóil hodún manúic asé de, híba híine aijja alem ulama ókkolore hotágin hoiyé ki, yiánor dára duniyaittú aijja itará hári nofari, hattú maf saá foijjé, yián buzó goi, foñte gañçe zená hoódde. Ibáre foñte gañçe zená. Zibá sufarestare uggúa kafer loiyóre ite sína bazai di, ite kaferor maiyafuain loi rastar uore ze zenagin cúru goijjé, ibá óilde sukór zena, hátor zena, hotár zena, kula hale sára duniyaiye dekór, aijja manúic ibáttu maf saá foijjé hár dára, híbar dóil manúic ziín asé, híinor dára aññí buzídde héndilla. Aijja tuáñra hóraf goródde ítare hoi faittá de, híbaye honó oboidó hotá yíanor maijjé honíkiyóre hoiyé de héen nái, híbaye nosíya goijjé de manúic. Aziya hodún sádaran moloi honó, bekkún moloi hoóidde noó. Moloi ibá Amerikár maijjé lamba gunár Moloi Háibulla asé. Ibáye Háfez Ataullare doijjal diyasé, doijjalor fotúr modde héen hoiyóre Háfez Ataullar fotú loiyóre diyasé. Ibáye fáçi maçi oin zalai di úriyóre deháiye, híbare ki moloi dhaka foribó né, yían noó. Jiddár maijjé zibá Moloi Sólimulla asé, Saindafarar. Toi iín to añárar eriyar manúic, añárar Bohóttolor manúic. Tóile ibáye Merullar maijjé diyasé, doijja laimme de híba, haré hoiyé de, Merullar maijjé doijja ya laimme de híba, añárar moloire. Toi ibáre ki moloi dhaka foribó né? Zibá añárar Moloi Mustak asé, ibá ezzone zoijja laimme buli hoiyé de Merullar maijjé. Hone hoiyé? Moloi Sólime. Iín duniyai fúinno, iín YouTube-ot óite, guruf-ot óite, bekkúlla nocor óiye de mamela. Toi ekzone, duizone ibá córa no maner buli, fonná de taráo foijjé. Tará no maner buli, aijja hodún bála bála alem ulama ókkolore kessú maincé tuhumot lagon, bekkúnore, zoronali bekkúnore diyasé ekkán ettór elzam don, yián noóilde bicí boro hotá yián. Aijja hon zagar maincé, ki maincé, aijja híba dóil manúic asé dé híine peca donor dara, aijja hon maincótti hoçé zaiyóre maf maga forer. Yiánor uore añáráttu, añáráttú bái bondur bútore beca beci alem ulama ókkol óiye dé asé. Añára yó duk gorí, mehénnot gorí, añárár bái bondure alem ulama banaiyé dé manúic, aziya hé alem ulama ókkolore endilla hoilé añáráttu duniyair maze toóno tunár moron bála. Aziyar í fuzir maze kessú muftir nam diyóre tará diyasé corár ulda gorér buli, hítarare iínor foñtor maze aní, dindar maincór foñtor maze aníyore diyasé fura duniyaire borbad don, duniyar coráre borbad don, yián bicí boro hotá iín. Te yiánolla hoidde bái, yián honó lamba cura hotá hoibálla no. Aziya kessú hotá hoibálla no, ekkán buzíbálla tamam duniyair maincóre hoidde añáráttu din diyasé ebbe céc óibar alamot óiye, ibáttu añáráttu kúb céc goríyore Allaye diyasé añáráre bálair torof aníbálla buli bekkúne dua goró. Bicí orazuk maze fori giyói añára, bicí orazuk zobanar maze añára fori giyói. Ehón moloi sábor diyasé ekkán mukór uzu sailé duniyai báñgi óiba no, añára báiyain añára diyasé bicí bordac gorí no fari dé zaga hínor manúic. Añára Mongdu doinor sorbossár manúic añára, añára iín bordac gorí no fari dé zagar manúic añára. Keéngorí um hálote mojbur ani giyói moloi sáb. Aziya tuáñrar dóil hodún endilla dindar alem ulamare gorédde ítarare gorók goi, moloi Háibullah tarare, moloi Solim tarare, hoto dhoilla maincé hotá no hon, monto Joron Ali endilla hodún maincótti, endilla hodún maincóre tuhumot lagai, aijja hon alem ulamattí hon maincór sáikka zaiyóre diyasé maf saá foredde yián bicí boro hotá yián. Tobu Allaye tuáñr guná hotá maf gorók. Tuáñr hóbor battiri, tuáñr maf saá, tuáñr diyasé ekkán mukór uzu saiyóre diyasé bicí dil hañder añáráttu. Te Allaye diyasé ar báiyain ókkol, añáráttu dinore mitháibálla honíkiye no saiyó, zibá uggúa sufarestar ottí maf saiyé. E mamla yiánor dara aró sufarestar dóil héndilla sufarestar zodi nosiyot goijjé dé ibáre pawar diyé dé, ze maincé diyé itar dara cót cót diyasé sufarestar Allaye banai di félaibo duniyair maze. Cót cót sufarestar banai di félaibo. Kiyá? Ze alem ulamar mukór maze aijja hoóñ diyó tuáñra, itarattí hoibár pawar yián no aibó, nosiyot goríbar pawar yián no aibó. Yiánolla hoitó saidde bái, yián honó gurúfor maze hotábattá lamba cura hoó no zaibó. Te moloi sábbar, mufti sábbar ekkán mukór uzu saiyóre bicí dil hañder, yiánolla buli kessú hotábattá hoó giyé. Duniyai báiyain ebbe céc ói giyé goi, an gorí fai giyé goi. Saiyó tuáñra, Allaye diyasé din rait diyé, zuar bára diyé, lal hala diyé, dóla sada diyé, duniyai hoó de yián buijjó né, eddin no eddin Allaye diyasé bálair torof Allaye aníleo anít fare, noóile bicí oboidor maze, bicí háramor maze foóñsiboi. Kiyá? Ibár maze, e mamla yiánor maze ze manúic íne aijja moloi ókkolore zendilla zendilla hotá hoiyóre moloi ókkolor izzotor maze diyasé, izzotoré dóngco gorí diyé. Yiánor dara nisottí manúic asé dé, ínottí hoitó diyasé bicí, bicí asan ói zaiboi. Moloi ókkolore hotá hoité itará diyasé gonatót dó no rakíbo, itarar moloi ókkole héndilla pawar aigiyói. Ehón moloi ókkolore hotá hoité, oboido hotá hoité, yiánolla buli añáráttu moloi ókkol diyasé ar nosiha goitté, ekkán waz dua goitté, itará torok háibo dua. Etolla añárátti bicí, añára duniyai an goríbo giyé báiyain. Bálair Uzur tuwaijjo dibo de manúic bicí hom ói giyé, héçe bútore hás gorí buzé de manúicor dó. Héçe bútore buzé de manúicor dó burair torof bicí zargói de yían dehá zar kiyólla. Ibáye balair uzu, balair torof dawot dite héçe kessú hóraf ói aiyégói. Hóraf gorí fare de íte bálai yó gorí faribó, bálai gorí fare de íte hóraf ó kessú gorá foré. Yián añárar maincé, honó uggúa añárar maincé báippe de nái. Ar moloi ókkolóre gail dite tórok dona añárar maincé, moloi ibá haré galali gorá foré de, taré do galali. Aijja Zoron Ali no. Ze Zoron Ali galali gín gorér, yiánottú añára sailám de, ze etodin foijjonto bába sinta gorí sailám de, ér bútore hodún obuz maincé moloi ókkolóre hotá hoité, kiyá tattí nizottí moloi banai faijjé né no fare, yián tó no buzír. Ze maincé gail gulac der, endilla oboido hotá ókkol duniyaiye soráiye bordac no goré, hén hotá ókkol moloi ókkolóre hoódde, iínottí alem ulama asé né, tarár bái bondur bútore Allaye diyasé moloi banai faijjé né, yián tó no buzír bái, yián eká aññí moloi ókkolór uzu hotá hoóidde yián no. Ekkeda dinor hátire aññí hotá hoóidde yián maijjé, eká añáro hozone zaba hono hoibó, tolla añárattú hoódde nizam mari táka foribó Allaye. Te yiánolla ar tamam alem ulama ókkol zeduggún Allaye diyasé, sorár bútore, sorá loiyóre hotá hoódde alem ulama ókkol asó, bekkúnore diyasé aññí dua de salam. Te honó ekkeda añárar torfóttu yó héndilla diyasé, moloi sáb ókkole kessú hotá battárar maijjé zodi tuáñra dile duk faiyé de óito gile hás gorí añáre maf gorí diyó. Añára Mondur doinor sorbossár manúic, hás gorí añárálla bekkúne dua goijjó. Ar añára sorbossár maincór bútore báiyain ókkol e dórane hoduggún moloi ókkolóre endilla tuhumot lagaiyóre zafaibo de manúic añára sorbossár bútore nái. Añárar íin ódode endilla somaz dóra, malda dóra añára sorbossá. Ottí añárar maáitte foijjonto óite, ottí cíta foijjonto óite, dorimanor maijjé ziín hás gorí manúic ókkol asé, iín somaz dóra manúic ze añára doinor maincótti ze hotágin hoó, iín hás gorí añára fottí hotár maijjé hoóde noní añára hon zagar manúic de yián. Añára doinor maincótti ecót dórane hoduggún oboido rastar uore aijja ziín hola dóri dóri moloi ókkolor oboido hotá ókkol hoór, iín añára doinor maincór héçe bútore dehá no za. Zodi dehá zaito yó, bekkúne añárar híinore bekkúne berai dóitto. Te yiánolla hoóidde hás gorí alem ulama ókkol zeduggún asó, añára tuáñrare bicí bicí salam. Ar añárar torfóttu hoóidde endilla honó ekkeda zodi añára sorbossár maincóttu honó ekkeda dile duk faiyé de óito saile óile hás gorí